İyi günler hepinize arkadaşlar. Ben ailenizin sevgili süper kahramanı Aseta'dan bugün de sizlere yine ücretsiz bir paket sunumu ile birlikteyim. UI SFX Mega Pack. Mega derken çok büyük manasında. 2682 tane ses varmış ve bu sesler UI özelinde arkadaşlar. İstiyorsanız birazcık aşağı inelim ve lisans anlaşmasına Standard Unity Asset Store UI'ymiş. Problem olmaması lazım. Çıkartıp Unreal'da da kullanabilirsiniz. Bununla alakalı detaylı bilgisi olan varsa yazsın. Ben okudum. Problem göremedim. Altta ne diyor? A collection of sounds clip made for UI elements. Temelde UI elementler için. UI elementler derken tıklamadır, basılı tutmadır, şudur budur. Description'a gelelim. 799 tane buton, 200 tane cancel, 65 tane extra. Extra derken farklı interface sesleri demiş. 780 tane high pitch sound, daha yüksek tonlarda. OK sound, purchase, satın alma, tamir etme, slider, warning pop-up, uyarı pop-up'ları. Bak 155 tane falan diyor. İnanılmaz. Altta tag olarak da buton, ses efekti, warning, UI, ultimate, robotik var mesela. İlginç. İstiyorsanız birazcık dinleyelim. Bakın burada bir demo sahnesi de oluşturmuşlar bizler için. Gördüğünüz gibi buradan test etmeniz için. Zaten ses dosyası öyle aman aman ekstrem çılgın bir tarafı yok. Burada gördüğünüz gibi bütün sesler de var. Klasörleme olarak da çok düzgün bir şekilde klasörlemişler. Siz indirdikten sonra atıyorum buton sesine ihtiyacınız varsa import ederken sadece buton sesini import edebilirsiniz. Aşağıda da gördüğünüz gibi bir ton ses seçeneği var. 2682 tane sesten bahsediyoruz burada. Şimdi add to cart diyelim ve nasıl satın alacağımızı görelim birlikte. Normalde 30 dolarmış ama 15 dolara düşüyormuş. Peki biz kaç TL vereceğiz bu aset paketi için? Hemen bir tahmin alalım. 0 TL vereceğiz arkadaşlar. Nedense birazcık maalesef Unity'nin Asset Store'unda bir hafıza kaybı, bir yaşlılık belirtisi gösterdiği için profilimden sürekli çıkıyor. Bunu aldığınız profilleri en çok kullandığınız, normalde Unity'nizin bağlı olduğu, Unity hesabına bağlı olduğunuz mailden almanız önemli. Karta gelelim. Evet, checkout diyelim. Checkout dedikten sonra burada en önemli şey tabii ki nedir? Benim size vereceğim yorumlarda var. Koda tıklamanız, o kod sayesinde de bunu ücretsiz bir şekilde satın almanız. Şimdi Unity Pay kısmında arkadaşlar burada şu Text'e no demeniz gerekiyor. Sonra burada 3 dolarlık fiyatına göre %10 mu? %5 mi? Onu düşürecek. Daha sonra buraya Skrill Studio ismindeki kodumuzu yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra zaten 0 TL'ye düştüğünü görebilirsiniz. Daha sonra üsttekine tıklayacağız. Ve Pay Now diyeceğiz. Alttakine tıklarsanız bunu yapan arkadaşlar size her yeni yaptığı şey için, indirime giren şeyler için mail atar. Muhtemelen bunu istemezsiniz. Ama koleksiyonunuzda bence olması gereken bir paket. Çünkü ses efekti, buton sesi her zaman lazım. Eğer yoksa bunları indirdikten sonra RAR'layıp başka bir yerde de saklayabilirsiniz. Direkt import işini yapabilirsiniz. Ben bunun devamında arkadaşlar Unity içerisinde göstermeme gerek olduğunu düşünmüyorum videoyu uzatmamak adına. Zaten bunu yüzlerce, onlarca kez yaptık artık. Test dosyasıdır. 2600 tanedir. Gülerek kullanın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara Mega Man yazarsanız hoş olur. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinize güzel, mutlu oyun geliştirmeli günler diliyorum.